Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mo khe Dobin Chongpring se. Tini nang buskang wo chung kaukma khupo no tuibimo khe bo se, Ponchom Lohor hing yag ou, 5 number Rasmala, bono sa chung nailai na. 5 number Rasmala, bon se tini chung nailai na. Brekhe mano hing khe chung ksama ja wo se skang nainai, yakgu wo le ang tre san nangnai, skang phuh wo khe ang history khe betha khe sa ou, are pho bo pho history no, chung kaukma no Rasmala ni. Are pho tini khe keha poto kautheh ba poto kaukma dei khe ye Rasmala no soi yagmo, abo kauthai yo bekhe bekhe jama kau klái, akhe bono keha nano sosamo, akhe sisarimo hingmo sa ha. Bangla bai khe bono soi yag ou, uaingsa kau bai khe ang pore nai. Dhaka hoite Dhananjay Subha Chottoler giya, Shambhu Thakurer songe, Bihanga milaiya, Udaipur asibar juddho sojjo kore, Ramganga Boro Thakur shune todontorer, aponake Boro Thakur korilo adesh, juddho, somosher juddho, soccho pathaite sit bishesh. Ali or jos shune juddho biboron. Koucholer khobor likhe juddhe karon. Sei kaler jorjer bole raja nikot. Singhasoner na boisater juddho shesh prokot. Donolkari rajyo paila jokhon, rajyoter rajukto koro boisyo singhason. Ya, obo khe, bo khe, bo taoh wo pore ye sakhouhmo khe bo se. Abo Dhaka nching yo, taoh wo Bangladesh ni je Dhaka. Aboro nching yo Dhananjay Subha hing yagnaiha Chottogram wo thanng ye, akhe abo Shambhu Thakur hing yagnaiha bai khe ye, aboro wo brang rom onglaimo ni kau. Abo dei khe ongphi ye tini Udaipur wo phai ye brang rom khelaiphi ou, jurdo ong ou hingmo sa ha. Abo dei khe, Ramganga, Ramganga hing yagnai khe ktor mane Thakur hing ye aro wo ongmai ou. Abo dei khe boro wo joto srai srai khe sa ou, Somoso Garji bai Mosoma raja bai, aboro wo Tripura, boro raja jur phi na, abono no chung pore phi nai, boro wo brekhe brekhe klái se hing nai di. Bo Dhananjay hing yagnai rao song wa, brekhe, Shambhu Thakur hing yagnai rao wa, brekhe klái se hing nai ga di. Dhaka theke Dhananjay Subha Chattogram giye Shambhu Thakurer songe Riyang desher milito hon ebong Udaipur obhijan korar jonno juddho sojag kore. Ramganga Boro Thakurer kache ei khobor pouchhale tini todonto kore juddhor jonno ostro shostro o soinyo pathano adesh den. Oliot saheber kache sei khobor pouchhalen, tini counciler juddho biboron janan. George se somoye rajake deke janan, singhason khali thakar karone juddho poristiti prokot hoyeche. Dokholdar Boro Thakur tokhon singhasoner bose rajyo sason koren. Nai di, boro wo brekhe sa ya ou. Bo maming khe jak wo ang pore ye tongmo le betha khe mchi nma se, Udaipur, kma kma, Tripura, boro rao lasing ye se, skang wo boro srai khe tong ou, Ponchom Lohor wo pho, Choturtho Lohor, Prothom Lohor, Ditiyo Lohor, First Lohor, Second Lohor, Third Lohor, Fourth Lohor, Five Lohor tini yo khe samo khe, skang wo khe ang sa ou, first, second, third, fourth rao ni nang no map phnuh ou. Akhe tini yo khe ang nang no ma sari phimo khe bo se Five Lohor wo pho kma hing ye soi yag, bo Five Lohor ni 95 page number wo kha khe yak bai soi yagmo, kha khe type kamo se bo, tre kha khe bo ong ha, bo akhe tong ou. Bono ang ma sa ou, Ponchom Lohor wo pho sa ou, bo, Bruha Riyang Desh hing yagmo ma le, tini yo India sadin ong ya kho phuh wo, Purbo Pakistan sadin ya kho phuh pho no chung nuh ou, boro Bruha ongmo ma Udaipur, taoh wo Tripura bortoman ni Udaipur, boro pa lasing ye se Bruha ong ye tong ou. Akhe ang sa ou skang wo Agartala pho, chung keha raja ni bsa, tini yo Agorpha hing yagnaiha, Agartala wo chudri chá ye, chudri ktor chá ye, para kha ye tongsa chámo. Abo ni baoh se abo agorpha ong ou. Himba bangma brouh sa wo da khe agor mphang tong mi hing ye are ya. Aboro 17 number raja ni bsa, bung se raja chánang mi, bini bsa mung khe Agorpha. Ang bo se Agartala hing yag ou. Mami khe bo khe second lohor ni Rajmala wo soi yagmo. Ang tini uchih pore phimo khe ponchom lohor, five lohor ni Rajmala aini ang pore ye nang no sakhnarimo khe bo se, Dhaka rao. Akhe bo Dhananjoy hing yagnai brang khe Chottogram wo. Akhe Sombu Thakur hing yagnai brang ni pal khe ye, brang ajang ching yo khe ye, bo Reang Desh hing yagnaima zaga wo kasa ye phai ou. Abo khe ye se Udaipur wo brang souhphai ou. Udaipur pho abo Reang Desh ni bsing yo klái tong mi hing se boro khe sa ou. Abo tre Ramganga Tor ong ha na, raja ni brem ong ha hing khe thakur rao kma rao hing jater jat khe soi yag ou. Abo dei khe ye bo mahinai jurdo ong naima, jurdo ongmo le sbo hing khe bo Somose Garji, Mosoma raja bai jurdo rom khe le nini baoh panda wo khe se abo brang manoi jugamo kaukma rao pho soi yag ou. Abo dei khe se tini yo nuh wo, bo ye Ponchom Lohor ni 95 page wo bo keha srai srai khe maimo ang nrao no ma phnuhphi ou. Akhe boro mang thaoh ya, bo 95 page wo mang thaoh ya, tre page wo pho no bo Bru Reang ni hing yagma kauma pho no tong ou. Akhe bo mang thaoh ya, ta kha taoh wo tre tre jati ni kau wa, boro tre tre jati ni kau wa, boro wa soi yagmo kláising yo de, kláising ya de hingmaimo khe, buskang wo ang phnuh nai, buktui buktui jati boro wo khe ye raja ha muisaoh kha ye tong phuh wo kláising. Abo ma rao pho ang buskang wo sa nai, are pho taoh khe, poila wo khe ang Bru ni khe ye Reang ni hingmo ma story no skang sakhouhphi mi se, nang krung ye tong di, bo tre nang kaham khe mai saoh nai, tre buktui buktui kma jati kma kma abo dei ma tong, boro ni ching yo se ang sa ye khnari nai. Mami khe sbo bai kma jurdo ong kma souh abo dei ma rao no rom onglaimo rao no kau rao no pho ang sa khnari nai. Tini yo le bangthaih ya khe no bo no sa ye khnari nai. Ponchom Lohor wo to chung bangma tong ou, tini yo Bangladesh ni kaukma pho no tong ou, akhe tini yo Tripura ni betha khe, chung Tripura ong ye thanngmo ba, bo ni kaukma pho no bangma tong ou. Akhe tre buin jati pho no Tripura wo taoh wo 19 jati hingmo ni bsing yo bo Rajmala wo skang wo spo spo khohsing ye tong ya, abo ma no pho no chung silai na. Bangma bo sikhlouh ye pho skang pho ang buin jati, mane tre jati, tre dopha ni kau le ang skang wo sa ya. Are pho tini yo khe ang bo Ponchom Lohor no khe boro wo khe ang sa nai, kma bo hing khe bo khe keha kobita dei khe ye, poems dei khe soihphi ou, sahka, tola wo khe bo sa, abo kauthai no sa spai ri ye, ta sa spai ri ye, bara bara khe short khe ye soi yagmo ni kaukma se. Are bo ye bo boi soi thing yo, spo spo khlai sing khe, boro wo naikhruh soikhruh jai khe nai le, bo Ponchom Lohor le bo taoh kha taoh wai ni thing tongmo ma le, Arun Debbarma o Sitangsu Ranjan De hing ye brang knoi soimo se, bo le are phi pho no, tini Ponchom Lohor Durga Moni Ujir Bichorito hing yag ou, boro wo brang knoi bo soi ou, bo nuh ou. Akhe bo ni khui ye tre pho no Rajmala Ponchom Lohor soimo khe Kali Prasanna Sen rao tong ou, akhe Koilas Chandra Singh rao tong ou, bodei khe se ong ye tong ou, are bo ye bo no chung joto si ye tangma kau se. Mami khe jesuh ma tang khe ongphi pho no boro wo khuimaimo chung nuh ya dei khe nuh ou. Khe boro ni map rao pho bodei khe tong ou. Betha map ktor se, bo naimo bai le mdei khe le mchimai ya. Bodei khe se map skang wo tong ou. Abo no skaoh sking, skaoh sking khe skaoh pai hoih yo se. Tini yo Tripura state khe ye state ha ong ye thanngmo ni kauma rao pho boro wo bo map wo tong ou. Bo se ang nang no phnuh saomo. Khakchangma han bo ye tini yo mchimai khna hing ye ma choung ou, bo bara khe ye nrao no sa ye khnarimo, ksung kaukma, Tripura ni ba Bru ni ksung kaukma brekhe ye soi ye tong yag, uaingsa kau bai soi yagmo no na ang pore khnari ha nrao no.